Bermula sesuatu yang menyalahi adat tetapi tidak didasari oleh istiqomah, tidak didasari oleh kebenaran, tapi orang yang kada bujur ini berisi sesuatu yang menyalahi adat. Misalnya kawa berjalan di atas banyu padahal orangnya kada bujur, ilmunya kada bujur, amalnya kada bujur, tapi kawa berjalan di atas banyu. Dan biasanya orang-orang yang seperti ini da'awi, bercerita selalu mengaku-ngaku dan menyombong-nyombongkan diri, bahkan kata-katanya dan jawabannya selalu menyalahi dengan agama, bahkan tidak pernah dinukil kata-kata itu dari orang soleh, tidak pernah. Fahadihi mihanun wa fitanun. Nah, hal-hal seperti inilah yang memang ujian dan menjadi fitnah bagi orang awam. Kita datang kepada mereka, mereka bisa tahu isi hati kita, padahal orangnya ini berilmu kada, amalnya pulang kada bujur. Nah, lalu kita mengira wali sakusidin ini, padahal gawiannya kada bujur, ilmunya kada bujur. Walaysat tadullu ala salahi arbabiha, dan bukanlah kelebihan menyalahi adat itu tadi itu sesuatu yang pasti menunjuk kepada kesolehan orangnya, kada. Jadi sesuatu yang menyalahi adat itu kada pasti menunjukkan kesolehan orangnya. Iblis diisi juanya menyalahi adat, syaitan diisi juanya menyalahi adat. Dari barat ke timur itunya setumat benar sampai, dari utara ke selatan setumat benar sampai. Tapi iblis, tapi setan, nah ngarannya itu bukan karomat tapi istidrat. Kita ada tahu, dikira bila menyalahi adat wali, bila menyalahi adat wali, padahal datunya wala. Lianna hadhil khawaraq laha usulun yurja'u ilaiha, karena sesungguhnya sesuatu yang menyalahi adat itu ada dasar yang benar yang harus dihubungkan kepada dasar yang benar itu. Bisa berjalan di atas banyu, kurangnya bujur kada, nya bujur tunang dasarnya. Yang penting bujur, biar kada beisi kelebihan, ada apa-apa, daripada beisi kelebihan tapi kada bujur. Ya'rifuhal huddaq wa ahlul fahmi, yang kenal dengan itu semua orang-orang yang pintar dan orang-orang alim yang saleh. Orang alim saleh pinanduk mana dukun, mana wali, mana wala, mana wali, mana ulama, mana dukun. Kenapa? Karena berciri. Fataratan takunu hadhil khawaraq mansubatan ila syayatin. Kadang-kadang perkara menyalahi adat ini dihubungkan dengan setan. Ya bubuhan dukun nila. Kama huwa ma'lumun min ahwalil kuhanati. Sebagaimana itu masyhur gawian-gawian orang jadi dukun. Fa innahum yuwaluna syayatina. Mereka itu menjadikan syaitannya itu imam. Wa yastahdirunal jinna, mereka lalu komat kamit bakiau jin, wasyayatina, dan bakiau hantu. Di asya'a disertakan dengan ada bau-bauan, wangi-wangian, kemenyan di banam, datangan hantu. Tukhtassu bisyayatin, yang memang menyan itu apalagi menyan putih ujarnya itu khusus bakiau hantu. Wa tunasibu ta'atahum fatukhbiruhum asyayatinu bil mughayyabat, dan itu tadi sesuai dengan tunduknya mereka kepada itu setan tadi. Lalu setan dikiaunya, lalu inyama nyuruh dan betakun lawan setan tadi, lawan jin tadi. Lalu fatukhbiruhum asyayatinu bil mughayyabat, lalu ujar jin dipadahakannya ini. Jadi modelnya si jin itu model kasap, model padahal basahabat jin. Wataratan takunul khawarq mustanadan ila ashabi simiyah wa huwa ilmun manhiyun anhu syabihun bisihir. Yang kedua, selain sahabat jin, perkara menyalahi adat itu ialah disandarkan kepada orang yang menguasai ilmu yang dilarang, ilmu itu yang menyerupai sihir atau sihir. Nah, sihir itu menyalahi adat juga. Seperti zaman Nabi Musa, ya kah tali-tali nang disihirnya menjadi ular-ular kecil. Ada Nabi Musa kada sihir, mukjizat. Ujar Tuhan, tawakakan Musa tungkaknya lalu jadi ular bonol. Nah, jagau-jagau sihir di zaman Nabi Musa itu menguasai ilmu sihir.
nang disuruh oleh Fir'aun untuk mengalahkan Nabi Musa. Melihat perubahan itu tungkat menjadi ular, mereka yang ahlinya, ahli sihir mengatakan ini bukan sihir, karena yang ahli sihir tahu mana sihir mana kada. Jadi jar bubuhan ahli sihir ini kada sihir. Lalu mereka kalah dan beriman dengan Nabi Musa, karena yang tahu indahnya pelukis itu ahli lukis, nang tahu tentang batu itu pembatuan, iya kan? Kada paham tentang batu kecuali ahlinya, kada paham tentang apa lukisan kecuali ahlinya, kada paham tentang sihir kecuali ahlinya. Nah, ahlinya sihir zaman Nabi Musa itu punya ilmu sihir puncak, sedangkan yang dikeluarkan Nabi Musa ini di atas dari puncaknya sihir. Jadi jar bubuhannya ini kada sihir, ini kada main-main ini. Pokoknya nang dikaji ilmu agama jako semalam mengajinya berkitab, ada gurunya. Kita tahu guru itu pulang berguru juga, kadang nang modal ada ketahuan tuh gurunya di mana. Amalannya pulang nang keluar dari kitab nang dikarang oleh ulama. Nah, ba'amal lah kita menggiring lawan itu tadi. Terus apa gerang nang dicari kadada pintar nang dicari kadada. Apa nang dicari? Nang dicari ridhonya Allah, nang dicari mun hendak upah juga kena kadada di sini kadada kena. Babila di akhirat bapang di sini bang apa kadada ya. Nah, gara-gara kita menghendaki di sini ya nang lalu akhirnya tak salah. Ada nang hendak di sini ini sugih banar, sugih banar tuh bang, bahkan inya merasa harus menang daripada orang lain. Sugihannya tadi ya lalu menyenyalah. Ada nang betapa di atas pohon nyiur mencari kesugihannya, nyandak sugih di sini lalu menyenyalah gawian. Ada nang hendak naik pangkat pasti supaya naik pangkatnya ya nang datang ke dukun. Nah, kenapa jadi menyenyalah kayak itu gawian? Sampai kadang-kadang dimandii beti lanjang hakon nih. Maka nang memandii lelakian nang dimandii bebinian pasing bajuan bah. Orang hakun tuh kenapa? Karena dia mencari sesuatu di sini lalu menyenyalah gawian. Ada nang supaya pesugihan, ada nang supaya pangkatnya di dunia ini tinggi, ada nang gila hormat. Semuanyaan itu karena hubbud dunya, artinya cinta kepada dunia, cinta kepada sesuatu yang sebelum mati. Itu dunia karena arti dunia tuh sesuatu nang sebelum kita mati, ya pujian, ya kehormatan, ya kekayaan, ya pangkat, ya kedudukan. Kita orang akhirat pintar, kita bukan orang dunia walaupun kita hidup di dunia. Kita orang akhirat walaupun gawian kita gawian dunia, betoko di kantor, berumah, berjualan, berdagang dan lain-lain sebagainya dari yang baik dan halal. Kita orang akhirat. Apa artinya orang akhirat? Kita di sini satu mencari ilmu, dua berbuat amal dan kebaikan. Tidak ada lain. Mbak apa nang diharap? Tidak ada, itu aja. Kayak apa supaya berilmu lawan berbuat kebaikan. Kawa duduk di ilmu, kawa duduk di kebaikan, ngarannya orang itu sudah di raudhatun min riyadil jannah, satu kebun daripada kebun-kebunnya surga. Barang siapa masuk ke dalam ilmu dan amal di dalam ini dunia, berarti dia telah masuk ke dalam surga. Barang siapa sudah masuk ke dalam surga di dalam ini dunia, ada harapan kono inya kena masuk surga akhirat. Kalau orang itu menuntut ilmu agama kada, berbuat kebaikan kada, hidupnya untuk dirinya, hidupnya untuk kepentingan pribadi, tak pernah berpikir jiran dan keluarga, tak pernah berpikir kanan kiri muka belakang. Yang dia pikirkan dirinya sendiri, yaitu kepentingan pribadi, nang dicarinya kesenangan, kemewahan, kenyamanan buat dirinya di sini, di dalam ini dunia. Ada pikiran lain selain dirinya. Itulah orang egonya kelas tinggi.
Nggak pernah dia berpikir berbuat baik ke orang, dia nggak pernah beramal demi orang, dia nggak pernah menyumbangkan apa-apanya buat orang, dia nggak pernah mengalah demi kebahagiaan orang, karena ia telah terbiasa hidupnya buat kepentingan dirinya sendiri. Nang ini nang saraba rujuk nek ya nek saraba ranjah ya ini nek asal hajat aja kabul. Bila nang anum-anuman ini kada diterima orang melamar, moh becari aja tak, supaya bebinian tuh jar menerima datangnya ke wadah orang, dimandiin nyawani dulu, nyawani pinanya ada penghalap, jadi nda mandi dulu. Nah imbah itu nyawa gawi mengini, maka nang disuruh nih gawian menyenyalah, suruhnya karena bila berdapat bebinian tuh tawak lontai lanco kan menyenyalah kalau gawian tuh gawian nih menyenyalah. Lalu jar kena guna-guna sihir tak ya kah, kesian tak akhirnya bebinian itu kesian, lalu hatinya disihir oleh orang itu. Nah kenapa itu semua bisa terjadi? Karena hubud dunia, inya hendak hajatnya tuh harus kabul di sini, inya hendak itu. Nah kadang mau hajatnya harus kabul di akhirat, kada di sini tuh Pak. Kadang mau lalu nang kena jegin di akhirat unda memikirkan balasan, kena jegin di akhirat unda memikirkan kesenangan. Di sini unda yang penting mencari ilmu lawan berbuat kebaikan, lebih pada itu kada. Biar aja orang bermewah-mewahan, unda nih santai aja, kena di akhirat unda hendak mewah. Unda biar aja hidup di dunia ini kadang pina mewah, model nyaman, lezat, unda nang penting asal makan, yang penting halal, biar kepala sapat. Soal hendak makanan nyaman kena, soal hendak makanan mewah kena aja. Duitnya deda juga. Jadi kada kawa juga mahayal, kebuang-buang waktu juga. Hendak nukar sate duit beda lo, mahayal lain no makan sate kebuang-buang waktu, baik hantuk waluh di hadapan nyatakan yang parut. Hendak makan nyaman kayak orang duitnya dada, biar aja jinnya deken aja hendak nyaman di akhirat. Hendak pulang nara mewah nang kayak orang kena aja jinnya duitnya dada juga kena aja. Berapa bila di akhirat di mana? Di surga. Nda harus jangkau, rajin, berhimat enggak supaya dapat surga. Kada anda rugi hidup. Umur paling gancang anda diberi 80 tahun, upahnya surga bungol anda hendak. Karena apa? Gawian sedikit, upahnya gancang, bungol anda hendak. Jangannya misalnya lah surga itu didapat 1000 tahun, bahkan ulih bana orang. Mulai daripada anom sampai mau tuha-tuha, betul bungkuk berjalan, betul pulang, apalat abatis pulang. 1000 tahun lagi umur kan tuha bangkala lo. Ini kada paling 80 tahun dapat paling 60. Nah gawiannya apa? Menuntut ilmu, berbuat kebaikan, itu aja gawiannya. Di mana? Di sini. Mengharap apa gerak tuh kena di akhirat, hendak rumah mewah, hendak perabot mewah, hendak isinya nang larang-larang kena di sana. Berapa lawas dapatnya? Selama-lamanya. Gawian nyaman, upah gancang, ada akun, itu ngarannya bunga pada kaya. Logikanya pulang bubuhan pian nalah datang ke majelis, duduk mendengarkan, paham bahwa bulik ulunnya maka melapah lalu latoy bepenдар seronganan lah, tidak ada orang gila lah orang diinipan mereka ulun bepenдар kan bunga ulang lah. Jadi kenapa gerang jadi sampai handakan sugi sampai menyenyala, padahal Al-Quran sudah kepada nyawa datangi Tuhan hendak sugi karena nang memberi sugi siapa? Allah. Apa amalannya? Sembahyang duha subuh kan punya baik subuh itu bisa ditakuni lagi. Ini masalahnya berduha. Idza waqa'atil waqi'ah dibaca rutinnya tuh nang berhasil. Ada kita nih wayah-wayahnya dia setahun sekali. Kayak apa nak sugih? Dunia ini kan terjadi dengan sebab dan akibat. Walaupun ada pasti, bila ada sebab pasti ada akibat. Memang ada pasti, tapi itulah tertibnya Allah baulah alam. Bila hendak kenyang makan, ya Allah, walaupun biar kada makan kalau itu kan mengenyangkan, cuma biasanya mun hendak kenyang nara makan. Nah bila hendak sugih ada rahasia yang harus dibuka, ya ija waqatil waqi'ah, ya sembahyang duha, bersedekah, amalan sugih juga. Isuk hari Jumat nah, ya Gani ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnina bihalalika an haramik wa bi ta'atika an ma'siyatik wa bi fadlika an man siwak. Berapa? 70 kali. Bila hari Jumat, pokoknya kadak sampai 2 kali Jumat sugih berajut. Ujar Nabi. Baik itu diamalkan nyata selamat. Jawa kaatil waqi'ah di rumah mah nyaman tiap isukan nih. Bayang doa tiap isukan. Bisa bayang doa jam asar kayak apa? Amalan nyaman daripada ikan mencari kesugihan melampah betapa di kuburannya kadap, rumputnya tinggi berikam, duduk di situ apa nang dibaca tahun apa sugih kada mati iya kadang mantep gimana
ngalihnya belampah betapa di situ anak sugi jakai jawa katil wakiah ka sembayang duha ka talibul ilmi takaffalallahu birizqih ay takaffulan khassan. Orang yang menuntut ilmu agama dijamin Tuhan rezeki yang khusus. Kalau rezeki yang umum tuh berarti dapat kurang bujur nih, asal bujur nang dicarinya nih ilmu nah. Ini hendak ilmu. Pokoknya jinya di sini udah dua aja nang udah cari ilmu lawan amal. Tuh ya, ilmu lawan berbuat kebaikan. Kenapa jadi betoko? Makanya mencari ilmu justru dapat duit karena bisa dapat nolongi orang, nolongi keluarga, nolongi jiran. Unda kada menghantam duitnya, unda bungulan menghantam duit. Apalagi duit pecah dah hantam. Sakit tangan unda kada meunting duitnya, unda meunting sedekahnya. Nah, kencang hati kayak itu nang dicari ilmu amal takaffalallahu birizqih. Urusan duit datang bejurut tanpa diduga, asal bujur hendak ilmu lawan amal. Kita tegodanya apa? Menuntut ilmu, arti menuntut itu mencari, arti mencari itu menghendaki, kepinginnya tuh ilmu dapat lawan amal kebaikan, ilmu dapat lawan amal tegoda pas lapar duit gede lalu kebilayun dan sugihnya makan dan menuntut ilmu. Kenapa ya Tuhan nih menghantok sakok kadang beri rezeki ada nang kadang menuntut ilmu itu kita tidak pina sugih benar undang nang menuntut ilmu ini pina kada tapi berduit. Nah jadi jar Tuhan nyawa bujur kan harga ilmu mah harga duit kan. Unda tes dulu, tes ini bukan untuk unda mentes sagan nyawa, unda padahakan nyawa punya nyawa bujur, nyawa pasti kada tergoda. Tapi bila nyawa kada bujur, nyawa tergoda, unda padahakan nyawa kada bujur, justru nyawa kada bujur, nyawa tergoda. Tes ini bukan untuk undanya Tuhan, untuk nyawa. Tapi nang pina hadir ke majelis lah mahaga ilmu, mencari ilmu, rezeki pina lancar, rezeki pinanya. Umpama kada lancar juga, tetapi menuntut ilmu, kenapa kan? Kada tapi penting juga duit tuh. Nah ini tadi sahabat, kenapa jadi menyala memang anum-anuman nih. Alhamdulillah di Banjarmasin, Kalimantan Selatan majelis ilmu banyak, majelis anal ada banyak. Apalagi sudah tinggal kitanya aja lagi menyisihkan waktu. Kalau haur ya harus nah, tapi kalau mencari duit kita ada haurnya. Pokoknya ada hitungannya atau bila ada hitungannya ada hasil duitnya diusahakan yang benar supaya kawahnya manusia ini bila ada hitungan duit lakas, tapi bila ada hitungan pahala kena aneh juga. Lucu ini nala bila ini nanti gawi nah hitungannya surga, bila ini digawi hitungannya miliar, hakun mahaga semiliar nih nang surga ini tapi dikeping ini aneh juga. Siapa itu ya bubuan kita nih nah bubungulan lalu hakun mahaga nang CM, bahkan kadang-kadang duhur biar kada sembahyang asal kada sembahyang CM. Ada orang nang hagaan akhirat apa berbuat kebaikan unda sembahyang unda beribadat soal CM nomor 10, tapi kita nih bakal tuturukannya digoda dasar memilih nang CM. Nyaman berduit gue pada kada gerhan. Ada orang bahari itu berduit kata berduit nyaman, ada kita ini pinanya berubah sudah pendapat nyaman berduit pada kada. Nah indah tuh berubah pulang pendapat berduit gua hingga kurang, jadi menurun terus beparak lawan Tuhan loh. Bahari orang tetap beparak lawan Tuhan, berduit kada berduit tetap aja beparak lawan Tuhan. Nah indah itu pulang berubah akhlak apanya bila berduit hanya kau beparak, bila ada sing duitnya tapi beparak lawan Tuhan. Aneh juga. Nah wajah ini pulang julungi Tuhan pulang duit rasanya menghidup nilai nyaman wajah ini. Bahari mana ada anu nih kipas angin, bahari kipas otomatis bila sidin guring mati. Nah guring ya gugur tuh kipas. Ayo hitungnya bersyukur nih nyaman ini jalan syukur daripada bahari. Iya itu timbul pulang di hati ini lawan Tuhan hingga ada cucuk ada akrab lawan Tuhan ini apa kurang Tuhan jadi Tuhan ya Allah berpicik di hidung doang unda apa gerang lagi supaya nyawamina lawan unda nina maanggap bagus maanggap dekat unda nih Tuhan habis-habisan sudah ayat Bismillahirrahmanirrahim itu mulai bahari udah turun karena hanya wayah ini malah wayah ini Rahman Rahim itu lebih nampak dari bahari nang bahari jauh orang kau bersyukur nang wayah ini kata kau bersyukur kenapa satu jawaban hubbud dunia, dia ikut pertandingan dan persaingan itu Pak, ikut pertandingan ikut persaingan, dia ingin lebih kaya dari orang, dia ingin lebih mewah dari orang, gara-gara lebih kaya itu nang dikehendakinya lebih mewah perasanya belum mewah, perasanya belum menang, gara-gara belum menang kalah lagi lalu syukur kada sing tunggulan. Berarti orang dahar itu kenapa jadi kau bersyukur inya ada umpat pertandingan, inya hidupnya kada hendak harus kaya pada orang enggak, yang penting bila dibari syukur, bilanya dijulung syukur, mau sedikit mau banyak syukur. Orang ini harus menang, lebih kaya dari orang, lebih mewah dari orang aja kawa kaya kenapa unda kada, orang aja kawa mewah kenapa unda kada, lalu berjuang untuk bertanding harus menang, bahkan kadang-kadang saking iri dengkinya tingsanak inya lebih tinggi daripada inya, itu pun jadi musuh inya dalam pertandingan. Hebat dunia.
yufarriqu bainal mar'i wazawjah, mampu memisahkan dua orang yang harusnya bersayang-sayangan. Ini kakak, ini ading kesugih pada inya, kakak miskin, kakak sangkal pusang sakit hati, lalu berjuang dan berjuang agar menang daripada ading. Ternyata adingnya pun kerasukan dua lawan sihir dunia, merasa kalah, berjuang, akhirnya hidup dalam pertandingan. Yang menang siapa? Tidak ada yang menang. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Semua dipermainkan oleh permainan dunia. Hendak menang, tapi tidak pernah menang sampai zurtumul maqabir, ay mutum wa dufintum, mati dan dipatak di dalam kubur, nggak ada kemenangan pernah didapat. Mudah-mudahan barakat menuntut ilmu, kita hendak berbuat amal yaitu syukur, bukan hendak menang dari orang lain. Ada apa-apa, ada perlu datang ke nang ahli-ahli nang kayak gitu nang belampah terus apa juga. Syukuri apa nang ada, syukuri apa nang ada, hidup pasti bahagia. Kadang-kadang mereka saking hendak mendapatkan dunia, coba ya ta'anamu aqwamun ladina lahum, yang melaksanakan itu memang orang yang kada tahu di agama sama sekali, ilmunya kada pernah menuntut, belajar agama kada suah, hadir di majelis ilmu kada suah, yang dicarinya hanya kesenangan dunia, yang dicarinya hanya kemewahan dunia. Apa yang dicarinya? Kesugihan, pangkat, kedudukan. Akhirnya dia datang kepada orang yang tak kaya itu. Mana datang ke tuan guru pada anda pendusta. Guru jangan menyuruh sembahyang duha supaya sugih, tidak amalkan sudah, jangan sugih keteraan ayam aja kesandakan ya, bunguli sidimnya karena. Tapi mendatang ke situ, istidrak kabul, dasar melonjak sugihnya. Sugih apa gerang keberhasilan? Sugih keberhasilan apa gerang yang didapat dari sugih itu apa? Senang? Enggak. Semakin sugih bayaran lampu belarang, bayaran lebeng belarang, makin banyak mobil bayarannya berapa? Banyak. Kalau semakin sugih semakin nyaman, ada ngauk iya. Kadingat membayari bulanan pajak kendaraan mobilnya, nah sampai 3 bulan apa? Kadingat kesibukan ngurus dunia. Ayo nyaman lah. Kada lawas timbul tata kurang jadi listrik, kada lawas pada kurang lebeng, nyaman lah. Kurang nyaman kena mengetek itu nah. Pokoknya datang itu nang erat. Nang bujur nyaman. Nah, rokok 234. Ada lah guru di surga rokok 234 ada. Siapa guru nang berjualan? Nang berjualan tuh gretek aja nah. Saya datang Papuyo cok, hantu baik. Maka Papuyo di sana rokok lezat. Apakah dengan makan banyak Papuyo menanggulangan penyakit? Ada. Apakah dengan makan Papuyo lawan tulang-tulangnya ketulangan? Ada. Apakah imbah makan Papuyo parut sakit? Ada. Apakah imbah makan Papuyo gancang berhimat lalu baheraan? Ada. Kenapa? Di sana kenikmatan bujur selalu ada, di sini palsu. Aja makan ngajang-ngajang ikan. Bila orang tuh gancang makan nangnya dulu piring pacah. Kada ada nyamannya aja malah orang gancang makan di sini malah muntahnya ya tapi penyakit pun. Orang gula darah, tinggi darah, apalagi kencing manis, nyala kencing pahit. Macam-macam penyakit itu pasti jadi dokter. Pian gara-gara makan ini penyakit yang didapat muntahnya kada. Kita di sini berkhidmat mengatur makanan supaya sehat. Di sana kada perlu aturan, itu nang bujur nyaman. Mun di sini kegancangan salah, kedikitan salah, nama andak di normal guna kita kada paham. Ya nang kadang-kadang bila kegancangan makan ikas sini nah. Kalau panggil lagi. Banyu hantu tarus makanan hantu. Kada tahu kita mengatur pas guna di sini. Terlalu lapar. Allahu Akbar. Nah, pihang masjid berbuyang. Rawon di sini itu ngalihnya kada nyaman hidup di sini, sesugi apapun kada nyaman di sana. Ada kegampangan nih kamu. Apa kan? Ada jual HP guru di surga ada. Apa jual guru? Kamu hendak apa aja? Allah itu melayani dengan segenap, dengan segala-galanya. Babila kena di sini ada. Mudah-mudahan hati kita ini berpindah ke akhirat, karena kita ini bubuhan akhirat bukan bubuhan dun. Walau hidup di dunia, walau gawian dun ya bapak toko jangan sampai pintar unda orang akhirat sekarang udah selutut toko unda bawah jangan tetap aja berdagang. Kenapa pedagang nang halal aja dua salah apa? Nang pegawai di kantor teruskan, malah di situ jalur nolongi orang teruskan. Pokoknya gawian baik teruskan. Karena hidup di dunia, ya gawiannya harus di dunia. Tapi ada di sini yang dikehendaki kada kita orang akhirat. Apa yang mereka amalkan nang orang hukum dunia nih, yujawwi'una anfusahum. Kadang-kadang disuruh gurunya mereka, nang bubuhan nang guru nang bahapal juga nih. Nang kada belajar agama kada suah, hadir di majelis kada suah, nyawa anak lah kasap. Jangan sinang bubuhan awam nih. Maka bubuhan anum-anuman datang ke situ, anak lah nyawa kasap. Pokok melihat isi parut bumi, melihat isi banyu, melihat apa aja. Bujuran lah jadi kamu. Bujuran, jangan guru nih. Yujawwi'una anfusahum. Amalannya
suka lapar, kada benci lawan lapar, akan diberi kasat hissi. Orang tuh bilangnya awam amalakan lapar itu kada apa-apa, ada apa-apa, suka ada benci, ada kitanya bebencian juga lawan lapar. Syakban sudah besok puasa mau banang. Jadi lawan lapar tuh muar itu kada mau kasat. Ini bicara kasat hissi lah. Arti kasat hissi itu mata hati melihat nang kada dilihat orang. Amalannya seperti aja, jangan benci dengan lapar. Orang yang cinta ketujuh suka dengan lapar, bahkan lapar itu diisi padilat. Kalau kanyang ada diisi padilat, nang diisi padilat itu lapar. Makan, tapi bagamat menguranginya. Nang sepiring itu sehari sesuap, makan tuh 10 suap, 9 suap hari ini, isok 8 suap, isoknya 7 suap. Nah ini kisah orang nang hendak kasat hissi. Arti kasat hissi itu melihat nang di bawah masjid raya ini apa? Tanah. Apa-apa sampai di hati orangnya tahu. Nah itu ngarannya kasat hissi. Apa amalan? Al-jo', ketujuh lapar, kada benci lagi lawan lapar, kada muar. Kita ini balong. Tapi ini nentang nangaran disuruh gurunya nih, walah jurunal asya'al mubahata, bahkan mereka dilarang memakai menggunakan sesuatu yang dihalalkan oleh Allah, kalahmi, semacam makan daging dan nang penyawa. Jadi ayam kada boleh makan, kambing kada boleh makan, burung kada boleh makan, pokoknya nang dimakan ini nang kada penyawa. Ada Allah kan masuk balik, ya Allah buka kalau nyawanya, penyawa lagi ayam dah, ada lagi lah, nah makannya Tuhan, ini nang kada boleh itu nang penyawa. Ada kita pakai logika aja nah, kita mendukung pada boleh makan nang penyawa itu ada boleh, kenapa ini hidup ayam lagi kita takut kepalanya haram dan bismillah, namun sudah bismillahirrahmanirrahim buka rohnya penyawa lagi lah, nah hantu. Nah tapi mereka ini nang itu bin kada boleh juga, burung kada boleh juga, ada kita ada sadar tawa burung masih penyawa ada boleh dimakan, apalagi burung masih terabang jangan dimakan. Nah lalu kayak sulawun nawakasbin. Nah satu orang nang ketujuh lapar, orang nang pelapar, wah lapar aja. Orang itu diberi bali lihat kawat. Arti bali lihat di sini lebih. Padahal ini kada sembahyang, padahal ini kada puasa, cuma lapar itu aja amalannya. Nah ini hebatnya lapar kan, bisa dengan mencoba saku semua namanya. Nak mendulang buru aja. Jadi ulun itu kita mencari nang di mana juga ada berlian. Jadi ulun nak mendulang apa amalan guru supaya kawat dapat. Lalu mendengar ini, udah lapar aja dulu ya. Ada 10 hari, 20 hari lapar terus, hari ke-30 mati. Berlian kada dapat, nyawa ada guru, maka hendak seronganan orang beguru, nyakanlah belapar. Jangan banyak pandir, jangan banyak guring, jangan banyak gaul. Begaul tetapi banyak, guring tetapi banyak. Karena aja di akhirat kena guring. Enak di sini harus ada guring lo. Di sini rumah beramal, di akhirat kena guring. Anak berapa jam guring? Nang ada kewajiban sembahyang, puasa, zakat, kededak. Kenapa? Nyaman di akhirat guring. Wah, ditilam nang ampok. Oh, guring. Bunyi itu lah jar. Di akhirat itu guring. Tahu. Itu betakun lo nang ada suara masuk. Iya kan? Nah, bepender dan tapi banyak. Ya Allah, mau roket aja dah menelpon aja. Mulai jam timba Isya sampai subuh teleponan aja. Nah, kenapa kali dipandir? Mulai dari minyak harum sampai tahi kambing. Apa anak dipandir? Kada kada bisa kenal nang berana itu. Makan kurang, guring kurang, dipandir kurang, bergaul kurang, akan diangkat menjadi wali abdal. Nah, baguro yang hafal kami nek masa hendak salah makan kurang guring kurang ya nang lalu anda asing guringan 3 hari 3 malam Allah itu iya sembahyang langsung siap nyawa juga ada baguro. Namang kedua orang lapar wa taslitun fi hadzal alam nau'u tasbin wa nau'u taslitin fi hadzal alam, dan inya kawa menyuruh alam ini untuk tumbuk lawan inya, itu orang lapar. Ini kan berada tengkuan guru kan asal ketujuh lapar cangkir tunjuknya bergerak inya bergerak berdiam inya berdiam. Lalu kita nang bungol orang ini kada wali, orang ini lapar amalannya ketujuhnya lo lapar, lalu kayak itu mau inya set dialihnya cangkir. Nah wali sakun ini wali napa sembahyang tak ada, puasa tak ada, lawan susu orang senjata jeta wali napa. Cuma ini ada, ini gampang kan kalau sudah nang dapat betapa kayak itu kurang makan, ini alam disuruhnya hendak apa aja jadi makanya dipakainya gamis berulang, mau ulas tilam lilitnya mah. Dan tapi po pintar jangan jadi pangjago. Apa kita datang ke tuan guru itu kita datang mencari ilmu. Nah kita mencari ilmunya di mana? Lawan tuan guru. Tuan guru tadi pulang pelajarannya lawan kitab, jadi selamat. Mendatang kita mencari urusan dunia kada adab. Nah gara-gara urusan dunia ini malah itu salah nih.
fitnatan wa balwa, itu semua ujian dari Allah buat orang awam. Ibtalallahu biha ibadah kama syaa, Allah mencoba menguji. Padahal Allah sudah menerangkan, carilah ilmu, jangan cari dunia, carilah amal kebaikan, jangan minta balasan. Nyawamunnya mencari dunia, ya nang kadundum lawan nang kata itu tadi Pak. Lah kadundum. Ini laki-lakian menikah melamar ditolak orang sudah. Ada apa-apa pintar udah, enaknya apa? Anda hilang Pak. Anda miskin Pak. Anda ada begawi Pak. Dasar bujur jangan tahu. Jadi Anda harus diterima orang. Betul, dasar bujur pulang, datang nang bermobil, oh duitnya banyak, hartanya banyak, itu nang diterima. Nah ya Allah, ini sugih Pak. Ini banyak duit Pak. Jadi kenapa? Dasar bujur. Nah, sangkal. Kena nyawa. Percaya aja. Jangan sambat. Nah, utuh jabok. Tunggu kada sampai. Unta jampi-jampi supaya hancur. Ini utuh jabok. Datang yang mencari, maulah datang ke tuan guru, kada mungkin. Guru, ngapa kabar? Ulun sakit hati benar guru. Kenapa? Pokoknya tolong ulun. Ngapa? Tolong ulun. Diam nabi iya aja. Apa aja nang guru? Iya kan dulu. Tuan guru jadi ancamnya. Jangan guru. Tapi aku mau iya kan? Ikan belum betul. Iya kan dulu. Yang itu senang hati ulun. Tapi aku bingung di situ. Ulun ini berdatang ditolak kurang guru. Mbah tukang. Ulun miskin Pak, secara bujur di situ. Nah, yang menyambati ulun juga. Aku kata menyambat, aku jujur di situ. Ini kena gue, pokoknya ulun minta doa supaya ini malam ini muak darah. Jadi jeneng guru, jangan mendatang ke tuan guru kada mungkin. Jangan pintarai. Apa mendoakan orang muak darah. Kada hati ini kada pernah senang dan tenang. Kalau kada muak darah, kalau kada muak darah, lain itu jabuk marahnya. Oh. Sangkal. Jadi jerguru kada usah, kada kawai kan sudah. Nah, kenapa jadi kayak itu? Karena ingin dihargai, karena ingin diterima, karena ingin dihormati. Kada hendak harga dirinya diinjak-injak. Memang punya harga diri, jadi merasa diinjak-injak. Memang punya kelebihan, jadi merasa diinjak-injak. Ya karena merasa harga diri ada, karena merasa kelebihan ada, lalu merasa diinjak-injak orang. Orang beriman yang cinta akhirat nggak akan mempermasalahkan harga dirinya diinjak-injak. Orang yang beriman dan cinta akhirat nggak akan mempermasalahkan dirinya nggak diikuti disanjung orang. Kenapa? Karena di sini bukan masalah bagi dirinya. Harga diri udah diinjak-injak, bersingkir jangan guru. Jangan bagaimana bersingkir loh. Maaf ya nih, aku kata maaf istri aku maaf minum bebrek aku. Guru ini menggayai sudah. Kalau datang ke guru kada mungkin, tapi bila datang ke yang lain dari guru memang maaf nih. Siapa yang ngarannya? Ngarannya si Ana. Nggak ada lagu gambarnya. Ada gambarnya. Cek. Ah lalu aja tuh. Ya namanya aja. Itu kalau jarum, cak kena dasar kena. Neng itu aduh. Jadi jam lagi belum masuk aduh. Maka kebetulan ini kebetulan belum masuk aduh. Dia jadi nabi lain aduhnya. Aduh. Dasar kayak jarum menyutuk. Maka nang si anu ini bersuara, nah bila kada terjadi harus bayar. Isok ada kami kabar, ini garing kada. Maka dasar garing kesian. Boleh kayak ke situ pulang. Pucur. Wah, pian nih harap pada tuan guru. Wah. Ini hubud dunia. Dia ingin senang di sini. Dia ingin puas di sini. Dia nggak merasakan dan nggak ingat bahwa di akhirat ada pengadilan yang akan mengadili dirinya dengan seadil-adilnya. Dia yang penting puas di sini, senang di sini. Inilah hubud dunia. Nah, gara-gara datang ke situ lalu gawian kita jahat. Coba datang ke tuan guru, insya Allah ta'ala. Ulun guru ena masya Allah kayak apa ya guru usaha ulun tapi lancar guru apa yang bagus ulun amalakan sembahyang pun jadi jangan tertinggalkan bagus. Ada nang didatangin nang sikung ini anu guru jadi kiam guru ulun ini kada sugihan guru nama kayak pacarnya kebetulan tuh yo di sini. Lain jawaban gin ketahuan ya'rifuha al-khuddaq wa ahlul faham. Orang nang paham, orang pintar akan tahu kemana jawaban ditujukan. Kalau jawaban kepada kebaikan bagus, kalau jawaban kepada nang luput. Fahadha an-naw'un min al-kashfi wal khawarik alladhi tushbihu li karamati as-salihin. Bermula orang-orang seperti ini mereka memiliki kasyaf, mereka memiliki menyalahi adat yang menyerupai dengan karomat-karomat orang saleh. Qad yadhharu mithluha ala yadir rahhabin. Kadang-kadang semua itu kasyaf, perkara menyalahi adat yang sama lawan karamat, tapi kada karamat itu dilakukan dan dimiliki oleh orang-orang yang betapa. Makan kada minum kada kurang ini makan kurang minum. Wa musyriki al-hindi dan orang-orang India yang betapa ini kitab lah ada aku lah nih kalimatnya seperti mengikuti kitab itu lah kalau ya aku
falam yasir laha ikhtisasun bidin, maka karamat-karamat yang diberi itu lam yasir ikhtisasun, bukanlah jadi sebagai khususiyah. Itu karamat yang menyalahi adat tadi, bukan karamat karena menyalahi adat ya. Sesuatu yang menyalahi adat, sesuatu yang dinamakan kasab tapi lain karamat, itu lam yasir ikhtisasun bidin. Ini kedada hubungannya lawan agama. Wah, ikan orang-orang betapa artinya kawa bisi kesaktian juga, tapi kalah lawan mukjizat. Oleh karena itu bubuhan-bubuhan sihir datang wali songo membawa karamat, kalahan karena sihir di bawah karamat di bawah mukjizat. Dasarnya apa? Dasarnya orang ini ilmunya bujur, amalnya bujur, diberi kelebihan tapi mereka kada hendak. Nah ini bedanya. Ada yang tadi tuh agamanya beda, amalnya beda, lagi hendak. Nah lalu lain. Bal hadirin asya taratan tahsulu bima taqaddama dzikruh. Nah, semua kelebihan kasar, menyalahi adat tapi kada karamat, hasil bisa didapat dengan yang telah disebut di atas. Ya kayak nang menyau jin, menyau iblis, wa taratan tahsulu liqaumin mujawwi'una anfusahum. Kadang-kadang bisa aja kasar, menyalahi adat itu didapat caranya dengan melaporkan mereka akan diri mereka fil buyutil mudlimah, pada rumah-rumah atau kamar-kamar nang kada. Nah, coba li'annal ifrat wa fil ju' wa tajdid 'ala nafsi, karena bila melebihi belakar dan menyempitkan dari keinginan nafsu ditinggil, dijajak, disiksa, dilapari, maksudnya itu yaj'aluha fa'alatan, maka akan membuat orang itu fa'alatan, apa aja kesalahannya. Nah ini orangnya walaupun tidak sembahyang, walaupun tidak ada, kita ketipu dikira wali padahal wala. Nafidatan fil asya, nang selalu kabul tembus terus apa nang ditunjuknya. Wa hadhil umur wa in kanat mustaghridah mu'jibatan, sekalipun perkara ini gaib dan asing ya dan mu'jibah, mengagumkan, membingungkan, walaisa laha ta'alluqun bid-din indallah, kedada jadi hubungan lawan agama. Artinya ini bukan karamat, ngarannya ini istidrak. Kita jangan tertipu istidrak, yang kita cari adalah karamat. Caranya gimana? Makam dari karena itu dari awal sudah aku ngomong, mencari ilmu lawan tuan guru, mencarinya berkitab, insya Allah selamat. Kalau ikan mencari harta bisa datang ke tuan guru, bisa kena ke lain, lalu kesalah-salah ya nang teh ketemu nang bubuhan wali-wali nang kayak ini, nah nang wawalaan nih dikira wali kayaknya wala, maka dasar bujurikan datang ke situ suge, datang ke situ pokoknya hajat kabul. Kenapa? Inya memang dilanjur oleh Allah, ilmunya beda, amalnya beda. Nah suruh aja baca kitab kerawa, suruh aja baca Quran dari saja luput, suruh aja baca hadis hurufnya aja kada fasih, tapi didik kurang ini nyawani ini. Nah itu ngarannya istidrak. Pokok salah kita sebut ini, kita kada hendak ilmu, jatah hendak ilmu datang ke tuan guru mencari kitab, gara-gara hendak dunia ya kakak ini jadinya. Wala tanfa'u, semua itu kada danang memberi manfaat, semua memudarati dan semua bakal menyusahkan kita hidup di dunia dan menyusahkan kita hidup di akhirat. Orang yang bersahabat jin hidup di akhiratnya kena di dunia ini sakit, karena ujar habar-habar orang bahari bahwa orang bersahabat jin matinya itu sakit, karena jin itu akan membalas menuntut kepada inya di saat inya sedang sakaratul maut. Kan karena dari awal inya nang minta lawan jin, ambilkan jin, kau yakan jin, pas anak mati itu inya nang dipinta jin, sedangkan inya kada kawal lagi, akhirnya disiksa oleh jin. Itu jahatnya jin, jangan bersahabat. Nah Datu Kelampayan, beliau punya seorang murid, bukan sahabat, bukan sidin nang minta, punya seorang murid jin namanya Datu Bedok. Datu Kelampayan, Datu Bedok ini datang kepada Datu Kelampayan menjadi murid Datu Kelampayan, bukan susuruhan nang kayak orang sekarang, bukan, dan masih hidup sampai wajah ini. Itu bangsanya jin, belajar lawan Datu Kelampayan. Sebagaimana bahari jin suah belajar masuk Islam lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi Rasulullah bukan bersahabat jin, cuma jin murid Rasulullah. Guru mangen punya murid juga ada jin, tapi si jin ada tapi menggunakan dan santai biasa memang si. Nah ini orang akhirat pikirannya beda, orang dunia beda juga, paham ya? Orang akhiratnya ada perlu nang urusan dunia nih. Nah Datu Bedok itu sampai ini masih hidup, murid Datu Kelampayan itu jin bangsanya. Jin itu bisa jadinya kena kakak ini, nah ada jin 2-3 ekor bisa nyamar jadi manusia, nah padahal jin bisa. Ayo iya tapi memang ngantuk. Rubama darat, kadang-kadang itu tuh mudarat itu bisa sakiti. Nah inya datang, ada bapak inya datang, itu santai aja. Ini kan tadi istilah bersahabat, nah supaya ada keuntungan dunia yang didapatkan, ya lah pasti dunia batahe mahabbat nih kocek lagi. Orang akhirat kedak itu
Ya. Lalu orang-orang ini anggap datu kelampayan bersahabat jin datu kelampayan itu jahat. Kada alim orangnya belajar lawan datu kelampayan, menolongi lawan murid-murid kelampayan, bahkan berjanji lawan datu kelampayan akan menjaga semua zuriat datu kelampayan. Isa sudah Jumat kena sambungannya.